ងខ្ញុំសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលជាគេទៀតហើយនឹងឯងអញ្ចឹងហើយគឺថ្ងៃនេះផងដែរគឺខ្ញុំមកធ្វើការលក់ហេរ៉ូមួយទៀតហើយគឺហេរ៉ូមួយនេះគឺតម្លៃវាគឺថោកមែនតើតម្លៃត្រឹមតែចុចចុចគេចាំមើលដល់ពេលជិតចប់អូខេអញ្ចឹងហើយគឺខ្ញុំដឹងថាហេរ៉ូនឹងតម្លៃថោកអញ្ចឹងហើយខ្ញុំចាំតាមដានមកមើលដល់អ្នកនេះហើយទៅមើលនរអីធីមថាតើហេរ៉ូមួយនេះវាមានអ្វីខ្លះនឹងឯង ຈັ່ງໃດຈົ່ງມາດອກລາຍນຶງພຽມຄືເຄີຍໂດຍເຄີຍສາບຫາຍຄືຄອບສະຣີຣີໂອເຄຈັ່ງໃດສົງຂ້ອຍຊັ້ນຄືມາຄັດເຕວເລຢູ່ຄືມື້ບັນນັ້ນເຄີຍຫາຍເຄີຍຊຸດດາຢ່າງລອຍໃຫ້ຈຸມຸຍສະກິນຄົມເພິງ ID ID 94 93 43 លេខបានបាត់ហើយហើយមកនៅអ្វីខ្ញុំផ្សេងទៀតដូចជាកន្លែងខៀលកន្លែងអីគឺប៉ុណ្្នឹងហើយបងប្អូនគេមនឹងគឺដូចជាអត់សោះបានលេងមែនទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងហើយចាញ់វិញយើងចូលទៅមើលនៅខោអាវហ្នឹងហើយខ្ញុំអត់ចង់ខាត់ពេលវេលាយូរទេចូលទៅមើលនៅខោអាវម្ដង អតាខ្លួនអានឹងមានអ្វីខ្លះអូខេមានដូចជាឈុតនឹងមួយឈុតសម្រាប់ហេរ៉ូប្រុសឈុតនឹងមួយឈុតនឹងអ្នកអាសិនលោកខុងនឹងចូលជាងងដល់កោចសំដោបន្តិចដើម្បីឲ្យថតតើមើលតើវារៀងលោចទីតហើយតូបណ្ដោយអូខេនេះគឺឈុតនឹងឈុតនឹងមួយនេះដែលឃើញស្រាប់ហើយឈុតនឹងមួយហើយជាមួយឈុតនឹងមួយទៀតនេះ ชุดนึงก็ติ้งดอยกลายเป็นเวลเต้ชุดนึงโอเคปีชุดให้เราครอมครอมเตียนนึงไงเราจะชมจุดมือดาวมวยดาวมวยดับใบเนี่ยออกเนี่ยมือเรียกใช่ไหมโอเคเนี่ยปีชุดคือเป็นตามนึงไงเนี่ยเป็นตามนึงอันนั้นคือชุดกางเกงฟรีท่านนึงคือเจียวประเภทชุดชุดกางเกงฟรีโดยเคลียร์ท่านนึงเมื่อกี้คือเจียวประเภทชุดដែលបានដែលបានដោយហ្វ្រីដែរលោកងៃគឺជាប្រភេទឈុតដែលបានដោយហ្វ្រីដែរបន្តទៀតគឺដូចជាប្រភេទអស់ហើយយ៉ាងនេះនឹងឯងនឹងចូលមើលកន្លែងនឹងម្ដងគឺមានដូចជាឈុតនឹងមួយផងដែរនេះខប់សេរីរីឈុតនឹងគឺលយមែនទែនអូខេហើយនៅឈុតធំមួយនេះគឺអាធំនឹងមួយផងដែរហ្វ្រីហើយជាមួយឈុតណាទៀតខ្ញុំមករកមើលសិនឯងអស់គ្នា ชุดหนึ่งมวยเทียดโอเคจังไห้คือชุดเพราะคือสอมเมียนชรานมาเทียดคือเมียนมาละโมกัวซ้อมสำหรับยืนสลีเปียไรเฮโร่นั่นคือเวทำลายกัวซ้อมนาวเนี่ยแต่ความซ้อมเมียนลุยคืออาจติงเต้าคือกัวซ้อมดึงไงจังไห้คือคุณชอบเมียนปีกรอบอันนั้นเมียนใบร้อยอาจติงเต้าบวกลุยแต่มาเรียดโดยชูบานแต่ดอกโอเคจังไห้คือจุฮิเอ็นต่อเทียด คือย่อมพายเจอไอเมอร์เราเฮโร่สไลน์ติดเลยวิดีโอนั้นต่อมาเนตีเด้ยิ่งโจลต่อมือเฮโร่สไลน์ติดดะเนี่ยมีบันตรองเนื้อไอออกเนี่ยเมอร์โดยเจอเพจเฮโร่สไลน์ตาเมียนไว้คลาคือชุดหนึ่งมุ้ยขอบให้ชุดหนึ่งมุ้ยเตี้ยเนี่ยชุดหนึ่งมุ้ยท้ายเนี่ยลายแทน ហើយជាមួយឈុតឈុតទៀតមួយទៀតនេះឈុតនឹងហើយនឹងឈុតនឹងហើយនឹងឈុតនឹងអូខេនេះគឺមើលតាមនឹងតខ្ញុំបានជាឲ្យមើលវិញឆ្ងាយមិនណាណាដែរគឺអូយមើលបណ្ដោយបណ្ដោយគ្នានេះឈុតនឹងមួយផងដែរឈុតនឹងលយមើលសក់គេខប់អូខេអានឹងគឺឈុតតែគេកំពុងតែហ្វ្រីយើងមិនថ្ងៃនឹងអីគឺលយដែរនេះឈុតនឹងលយដែរសម្រាប់នោះស្រីគឺអេមតែម្ដង โอเคจะให้คือสำหรับชุดนุสไรคือเกี่ยวเมืองไรหนึ่งเตี้ยตาตาเรียนเอาไว้คลาสโดยเฉพาะชุดใบหนึ่งพอได้ชุดใดเป็นเต้นชุดใบหนึ่งจะมีชุดประเภทชุด ดีเจการใช้ยูกัวซ้อมโอเคจะให้คือเนี่ยไรหนึ่งคือยังเมื่อเตี้ยคือองค์หลังเลยเตี้ยเมื่อเลยเฉพาะประเภทชุดเซนเซนเตี้ยคือบนหนึ่งไอ้ก็เนี่ยคือ ច្រើនชุดไฟที่ច្រើនก็ซ้อมเนี่ยมันจะติดชุดเต้นึงไงหนึ่งออกนี่ให้นึงชุดหนึ่งมือเทียดเนี่ยชุดหนึ่งมือเทียดนึงโอเค
chẳng hay cứ chẳng hiên to tổ tiết cứ dân chô tổng mưa được chiếc phần skin để miền ở vầy khá nâng anh cứ skin miền được chiếc một phần nâng cái chiếc lấy cover và lấy profile cái lấy xạ sót cứ xạ sót miền 4 để tốt nâng cơ 3 nơi để ngọt miền cứ bần nâng cứ vừa xong hay mà một đã ra cả bàn mà lôi cho đây cả ta với cứ miền chúng ta phải đạt tiện để nấu bị bày đá này ngọt nè. Ok cho hai cứ nhé tóc cứ về si son lơ đo đầm lấy thế nâng ảnh lại ôn lần lơ tiết mơ được chia một phần chặt dồn một đó nâng chia một phần chặt dồn tổ một tiết cứ chia một phần ski nâng chia một phần ski thì ngọt nè mơ tạm nâng tóc. Ok cho hai cứ bị ổn định thoát nhau bên ngoài những nguy cơ như thế. Ok, lo giờ to tập rom tiết, cứ skin cầm phơi tay mà đong lập em pho cho nôn pi đam này ngọt nè kinh này bên thế. Em pho nâng mũi, chúng mũi em pho nâng mũi, cứ em pho nâng bánh chứ, pho nâng nhầm dây pi skin cầm phơi này ngọt nè đắng, cứ em pho bên nâng cứ bánh chứ, bánh liền pi crop cứ bánh liền cứ xong. Ok, nên cứ chia cái line này đại ấy chứ này ngọt như thế này, cứ skin một lần nên cứ lối. Ok, là những ông lần lời tiết mới được chia một phần snap đó, cứ snap miền đào tàu pi đam đá, cứ miền pi đam đá này ngọt như là một trà, gần nên bánh chứ, nên có bánh chứ này, vậy tao pi nên cứ đôi kia, nên ai ngọt này cứ đôi kia và rồi ta chúng mày khó kia. Ok. Chúng ta đứng cái chiếc cái lạnh một phần snob snob vén đứng anh lạnh ôn lần lớn tiết mơ được chiếc một phần ek cứ miên chỉ luôn pi đam đấy phần ek cứ miên chỉ luôn pi đam đứng anh ngọt nè miên chỉ luôn pi đam và đứng cứ đa mekasen chỉ luôn pi crop mỗi đứng cứ say kê thế chỉ luôn pi crop này ngọt nè lạnh ôn lần lớn tiết. Ok mơ được chiếc một phần scar chấm lại scar vinh cứ về miền đào to ở bay đám scar nên cứ bắn trừ vì crop đều ngọt về nên anh thì lối scar tức là nên co chỉ scar mùi còn đá cứ lồi đá nên anh ngọt về chẳng hay cứ phần nâng ai nâng chia phê skin cầm thơ này về nọc đầu hệ đầu mình nâng ở đó nhầm xong ô lần lời tiết mơ được chia một phê skin to tiết từ cross xa mùi đám để âm phí nên cái khóa dưới bán chứ magazine cho nó bị crop. Ok âm phí mùi nâng mùi phần này nâng này này thêm đó nâng ngay ngọt nên là loại ôn lửa tiết mưa được chia một phần SKS cho nó mùi đám hơi cho mùi K mùi đám âm chân buôn mùi đám nâng này âm chân buôn mùi đám chứ mùi ổn hàng lời tiết mơ được chia skin pharma miền về đám này để pharma về đám bằng nâng bánh chứ bánh lươn trống cứ như bán xa mơ rơi hai kịp bánh của xóm này kịp bánh chứ. Ok, ở lại những ổn hàng lời tiết sau vậy sẽ cứ chia nè skin cầm lươn xm bầm bay ở nâng kịp bánh lươn bên tên cứ xâm bồn để chọn bàn bên tên cứ bánh lươn ở lâu về miền thầm đó hai kịp đấy to tiết cứ nè am học sầm cứ chấm nồn pi đam nè học sầm chấm nồn pi đam nè ngọt nè cứ anh đây cứ kí phía dân mà ngày muốn to tiết cứ đôi chia một hệ crop bay cứ miền mũi pi bay muốn anh đây cứ miền mặt crop crop bay cọ chẳng hay cứ về mà là màu mè cà đây giờ cứ đã lên. Ok chẳng hạn to tiết cứ mơ được chia một phần style khi mình được style bài mũi style hình thành slab hay là style DJ hay là style nâng. Ok style mình buôn này ngọt đi nâng anh chẳng hạn cứ nâu hệ rô mình nâng cứ đâm lấy cứ sở rộp to này ngọt đi cứ việc sau thì mình ấy tràn mà thế chẳng hạn đâm lấy việc cứ cua xóm chứ đâm lấy trăm tay đập trăm đồn lá thế đâm lấy đập trăm đồn lá cứ thiên nhiên sản phẩm mà tôi thiệt rồi ai đã lấy từ sạp để ngọt như chốn đó lấy từ sạp để chạy đám chanh cứ thiên nhiên sản phẩm mà tôi thiệt rồi xin đạp hiệu tình to bình nhầm. Ok
chẳng hay cứ ở miền ấy tràn thế nào thì đâu mình nên cứ miền ta và đừng ai nhung còn ta một mơ này và thêm mơ là còn lành nên cứ chút vía cứ thì cô xong xong rạp cá pra ở dây bị đường hero cứ mơ tạm đứng tao về miền tận đường ai ok đứng ai ngọt nè làm xong khoai chân cho tụi mơ nào vậy thà đại hero pro bây giờ này lệnh đại hero pro nè cứ mơ tạm đứng tao cứ chốt vấn đề cứ vì cô xong hai để ngọt nè và sai tận để chẳng tinh lên ấy cứ miền hai âm phi của miền snap của miền ấy của miền đây đường này vì em pho và lồi ra khi em pho snap ấy để tao biết miền và là một ban nhiều nên snap hero miền đường ấy đầm lầy về trầm tái tập trăm đô la tê về thay thế ok trong hai video mình chơi game cứ miền tây và đường ấy nó ở thì đâu tầm này là trăm đô la nâng nâng ngay ngọt nên là nó cứ dây bì video ấy khác còn tí nháy nâng ngay chẳng hãy bye bye ra và nâng ngay ngọt nên chụp nha nó video còi trong bát DJ Kem xong ngọt khôn từ đó phục mại bóng phô nó pro NC từ ngọt nên để bàn chùi tạm đàn cho xin nào video bọc trong bát tăng bị đam và hồn đó chọc cũng phải chơi chơi like subscribe đã rút cùng đăng phong để bày tựa bàn video chỉ riêng rốt ngay em bị nhóm bát DJ Kem.